Salam hore, Om Swastiastu. Halo Sobat STI Bali, mawali malih sareng titiang Kucita Dewi, tetap dalam program acara OR, Obrolan Rumah bareng Kucita Dewi. Nah, kali ini Kucita sudah bersama seorang pelaku seni yang mungkin merupakan salah satu request daripada kalian semuanya. Dan sebelum kalian tonton video ini lebih lanjut, jangan lupa kalian subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Oke, langsung saja hari ini kita bakal ngobrol bareng Wi Dék Nyok. Nggih, Swastiastu. Swastiastu. Benar ta adané, Wi? Nggih. Nama panggung nika? Ten. Kalau nama asli di panggungnya? Nama di panggung bondrésnya nika I Dimpil. Niki. Dim, dim. Dimpil. Dimpil. Berarti siap dimpil. Oh, tapi nama gininya panggilan sehari-hari sama teman-teman? Nama panggilan sehari-hari nika Dék Nyok. Dék Nyok né tawang. Dék Nyok. Nggih. Oke, Wi. Adan sekolah tiang lén. Oke, nah biar lebih mengenal lagi, tiang juga biar tahu juga, boleh dong perkenalkan diri, nama asli sesuai KTP, manut ring ugar-ugar, nah kelahiran, asal, status durus. Nggih, Om Swastiastu. Sesuai dengan permintaan dari host, nama asli tiang nika I Kadék Agus Suprianto. Suprianto. Nggih. Misi embel-embel niki. Madaging titelnya. Oh. SSN. Oh, seni ya. Mungkin ten alamat sesuai KTP nika ring Banjar Den Jalan Batubulan. Batubulan, oh, nampak riki ya. Kelahiran? Kemudian tiang kelahiran 7 Agustus 87. 87. Heeh. Sini keringnya. Enggak sih, berarti mangkin kan sudah 37. 37. Ya. Niki tanggal 7 Agustus kan tidak? Nggih. Heeh. Terus, apa malih, ya? Status. Status tiang sampun berkeluarga, anak dua. Anak dua. Nggih. Istri satu. Istri satu. Iya. Yang sah satu. Oh, kan maksudnya tuh, misi kata sah tuh berarti ada yang tidak sah. Oh, enggak, kan enggak boleh. Pre memory itu. Joh panggilannya Mas Wi ya, Wi Dék Nyok jak nama asli ya. Nah, nika koné niki dari apa? Orang tua. Iya, dari orang tua. Kenapa kok ada nih O belakangnya? Dari kelas 1 SD sampai tiang tamat kuliah, nika selalu dipertanyakan, baik guru, dosen. "Perkenalkan, namamu siapa?" "Nama saya Kadék Agus Suprianto." Orang Jawa. Kan identik nika. Iya. Kalau O nika Jawa gitu. Dan kok katanya ada sedikit, apa, historisnya gitu. Nama itu. Mengenang nama seseorang yang telah membantu bapak tiangnya untuk diangkat jadi seorang, jadi pegawai negeri. Gitu. Oh. Wi jak kuda nyama? Tiang saudara berdua. Yang pertama cewek? Cowok. Oh, cowok, cowok, cowok niki. Cowok, iya. Oh, iya, iya, iya. Berarti mungkin waktu itu, waktu Wi lahir, bapak baru diangkat. Baru diangkat, nggih. Pas gitu. Nggih. Oh. Katanya dari masa pengabdiannya dia itu sudah sekian tahun, kemudian ada pengangkatan besar-besaran, namanya dia tidak muncul. Akhirnya sudah pasrah, menurut cerita bapak kakek niki, bahwa pasrah bapaknya, "Ah, bin dadi tukang ukir gé bin," gitu. Akhirnya adalah Bapak Suprianto namanya katanya, yang ketemu dengan Pak, ngasih tahu, "Kenapa kok bisa begini?" Bapak juga nggak bisa menjelaskan, dimintalah berkasnya. Akhirnya bisa. Bisa. Oke, gitu. Sejarah nama Suprianto. Terus, Wi ini emang keturunan keluarga seni atau gimana? Kalau dibilang keturunan, dari ibu memang penari, tapi penari alam, penari alam ya, tidak, apa namanya, artinya zaman dulu nika kan melajah di banjar, gitu nika. Otodidak. Ya, otodidak, ah, ya. Gitu. Terus bapak? Bapak ten. Ngukir. Ngukir dumun. Oh, berarti bisa ngukir. Bisa. Oh, nah, Wi tertarik seni niki dari kapan? Tertarik seninya dari kelas 4 SD. 4 SD. Itu mengawalinya. Niki tari napi tabuh? Tari, tiang. Tari. Tari, oh, ya. Nika mengawalinya dengan dari tari. Mengawali memang dari tari. Gimana, gimana tuh? Pertama ada kegiatan di Batubulan itu kan rutin setiap tahun. Iya. Setiap tahun ada Porseni, setiap porseni itu pasti ininya apa namanya, kegiatannya itu banyak di bidang seni. Masing-masing banjar mengeluarkan atraksi pertunjukan gitu. Nah, di sana dilibatkanlah anak-anak. Dilibatkan anak-anak dalam atraksi nika gitu. Jadi kok kayaknya asik ya ditu jak gitu. Teman-teman angkat-angkatan tiang nika. Kok asik ya sana ditu gitu. Pengenlah tiang masuk ke sana. Kan caranya pang nyidang milu ditu gitu. Akhirnya orang tua ketemu dengan ya penggarap gitulah istilahnya. Masuk kadek tiang sik itu. Kalau nak sing bisa ngudiang gitu. Oh ya ya, ayo yuk ini gitu. Ada di ngabobor gitu, laib-laiban pokoknya di lapangan cenik ini. Gitu. Oh asik. Akhirnya diinformasikanlah sareng né dados guru tiangé. Yén boya dot kéné melajah nak ngigel nah. Gitu. Boleh lakun sik patut téh gitu. Patut téh mungkin nggih. Nika guru tiangé satu-satunya yang mendidik tiang sampai tiang bisa menari sampai sekarang. Berarti guru dari mara nawang dasar tari. Nggih, nggih. Nika yang memberikan tiang dasar dari awal sampai jani bareng ngajak ya ngigel di, baik di ada arja, ada napi itu bareng ngajak ya, ajak ragané kénten. Oh, oke, berarti Uwi niki bermula dari kelas 4 SD, tertarik dengan seni. Ya. Berarti kan berjalan nih ke Berjalan. SMP masih tetap berkesenian, ikut-ikut porseni. Nggih. SMA? SMA ke Kokar. Kokar. Nika tari. Tari. Oh. Nika planning dari tiang baru SMP. Sudah ada planning? Nggih. Oh. Jadi dari tiang SMP, baru masuk SMP nih. Pokoknya uling tamat SMP saya ke Kokar. Saya harus masuk di Kokar gitu. Akhirnya SMP berjalan 3 tahun. Tapi di SMP tetap berkesenian, Wi? Tetap, tetap yang dari ekstra muatan lokal semua itu yang di tari terus. Terus ngalih di Kokar? Kokar tari juga. Tari juga. Nggih. Berarti Wi angkatannya siapa ya? Angkatan yang jadi ditauin di masyarakat nika Kiwi. Oh, dia. Kiwi angkatan tiang uling SMP ajak tiang ya. Medam bangun ajak ya. Oh, artinya sekelas. Sekelas. SMP sekelas, begitu di Kokar sekelas, di ISI ben. Aku nih, kalau Kokar tuh kan biasanya cowok-cowoknya dikit nih ngambil tari kan. Nggih, nggih. Wih, berapa orang waktu itu di kelas? Yang cowok, asli cowok nih. Oh, oke, kan maksudnya berarti setiap kelas tuh saya orang ada kan ya? Artinya kan cewek cowok ada pemelatnya. Ada apa? Ya, gini nah, apa adanya Srikandi. Ya, gitu. Nggak, gimana, gimana? Cowok LGKPP kan, Leo, Leo. Oh, ada grup. Nggih, oh. Leo, Godel, Godel Kesiman. Ini di Banjar Dauh Tangluk nih, Pi. Godel, kemudian LGK, Kiwi, P, tiang nak Penyok kau no. Oh, punya nama juga Penyok di P, P bensik Peri. Limo nih ané muani seken. Gitu. Ané muani uluk-uluk. Artinya setengah di tengah-tengah. Ngoyong telu ajak tiang. Oh. Tuni, Cerling. Oh, satu seangkatan sama dia. Satu angkatan. Kemudian wénten satu Alit, almarhum dari Kuta. Kemudian Arik lagi satu dari Lombok dia. Oh, gitu. Kan 3 tahun ya? Ya, 3 tahun. Nah, waktu di SMKI niki kan model aktivitasnya memang ngigel kan terus kan? Ngigel, PKB. Ya. Kan pasti nih ke, oh, ya, ya, ya. Memang terus fokus, apa namanya, tamat, itu udah mulai-mulai monres apa belum? Belum. Berarti waktu di Kokar belum niki, belum tersentuh. Belum tersentuh. Baru tari-tari lepas saja. Nggih, tari lepas. Oke, kayak pramen-pramen yang gitu-gitu. Ah, oke. Terus lanjut ke ISI. Ke ISI. Niki ada jeda tapi langsung? Langsung. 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 Tari juga? Tari juga. Oh. Nggih. Pokoknya planning tiangnya kénten dari SMP tiang lanjut ke Kokar, tamat di Kokar lanjut ke ISI. Padahal di Kokar dumun almarhum Pak Dira yang ngetes, apa namanya? Kan ada tes bakat dan minat nih ke. Dilihatlah nem tiangnya. Wih, ngudiang ling Batubulan dija, Gus, kata. Tiang ling Banjar dan Jalan, nying lah panaké. Kéné, kéné, kéné. Ngudiang mai masuk nem gedé kéné. Sekoti masuk nah, SMP, SMA 1 masuk. Maan né, Pak atin kemu. Tan, Pak. Tiang memang dotnya dini. Satu aja milih sekolah. Nah, biasanya kan Kan banyak. Pilihan satu ini, pilihan dua ini. Iya. Tiang satu aja. Pasti maan raga dini gitu. Ya. Makanya tiang langsung Kokar. Tamat di Kokar langsung ke INSI. Nggak ada pengaruh lain gitu. Berarti memang pure seni, ya, berkesenian. Ya. Terus pas kuliah niki aktivitasnya gimana, Wi? Apa ikut ada nari-nari ke hotel, nari-nari ke hotel? Oh ya, ya, sanggar napi? Di Batubulan. Di Batubulan wénten, dumun tiang ikut di Sanggar Dewi Ratih, dumun wénten. Kemudian sanggar napi adané delod ikut sab tiang malih siki. Terus ada juga ikut diajak sama almarhum Beli Purno Lindung di CW, di Ubud. Nah, niku akhirnya sampai sekarang tiang tekuni di sana. Artinya pekerjaan Wi niki di seni aja niki? Ten ada pekerjaan. Ada lagi lain. Tetapnya tiang jadi guru. Oh, Pak Guru. Ya, ring dija nika? Di SMP Negeri 5. SMP Negeri 5, heeh. Wah, nika di Selat. Selat. Selat jalan. Jangin umah tiang. Aluh sajan tuh, Pak Guru tinggal nengok, nah, nak upacara mara ngidang. Ya. Itu udah berapa lama, Wi, di sana, Wi? Tiang di SMP nika baru dari 2018. 2018, nggih. Heeh, berarti pun 6 tahun ya? Nggih. 6 tahunan. Dulu sebelum di SMP sempat di SMK PGRI 3. Dari 2010 SMK PGRI 3 Denpasar di Jalan Drupadi. Artinya tamat kuliah niki, Wi, jadi guru kan? Nggih. Oh. Padahal planning nggak ada jadi guru. Ya, seharusnya kan buat sanggar. Nggih. Di rumah ada sanggar? Enten. Oh, kalau nak tamatan ISI kan biasanya sanggar yang dominan. Planning tiang begini. Tamat di ISI, lihat situasi di rumah, di sanggar om tiang nika yang mendidik tiang nika kari aktif. Kemudian ada sanggar lagi dua nika kalau nggak salah, aktif semua. Jadi men tiang bin, itu kan ngaduk-ngaduk, cara nak ngaduk-ngaduk kadéna nyan. Tiang mau jalan di seni gitu. Jalan di seni tanpa men ada yang nak kal dot melajah, ya tiang oke, kita terima. Tapi kalau memang tidak ada, nggak apa-apa gitu. Nah, artinya di SMP mangkin ngajarnya? Seni. Seni budaya? Seni budaya. Oh, gitu. Balance sih. Ini ampun kénten, P3? Belum. Belum. Kari kontrak. Oh, kari kontrak. Iya, kontrak. Ya, nanti siapa tahu ada gini pengajuan. Astungkara, kan bisa ikut, kan sekarang terakhir besar-besaran. Ya, katanya ya. Tapi nyanan biasanya kan ya biasalah di tengah jalan berubah lagi kan, ampun biasa. Biarkanlah mengalir. Ya, kénten ampun. Berarti selain menjadi guru, aktif juga mangkin Monres gitu nih ceritanya. Nggih, Monres. Ah, Monresnya ini dari tahun berapa? Monres. Kuliah? Nggih. Oh, dari oke, kuliah boleh, boleh. Tiang ingetné 5, 6, 2007. 2007? Nggih. Mara semester 4 tuh ndak? Semester 5 ya? Semester 5, ya, ya. Nggih. Nika polih mabalih dumun lan awalnya. Tiang tertarik di Bondres nika. Mabalih Pak Tut Cedil. Pak Tut Cedil duet ajak Pak Mandadap. Almarhum. Kok asik ja ajak dua nih gitu. Tak ada napi orang, penontonnya respon, napi orang jak nyambung pokoknya jak dua. Kéngkén, ijo, kéngkén cara anak pang ngidang raga memunyi kéné gitu. Karena tiang dengar, apa, perhatikan di setiap bahannya nika ten ada, ten, engkén ada nah, kayaknya ten mapaket gitu, bagal-bagal, tapi lengut gitu. Nika dari sanalah tiang, oh, berarti dadi Bondres ini bahannya bagal-bagal, gitu, dadine dalam pengertian tiang. Akhirnya tertarik, mulai mencari karakter muka, karakter wajah. Nah, nepuk tiang siki, karena tiang milu maseka barong masih mangkin di Batubulan. Kan pok nika SMP, dangin nika ampun pentas barong. Pun kan jam istirahat, jam 9.30, bawa tiang orang ngencah, ngencah jam dangin gitu, ngencah gitu. Bawa ngerti ban timpal gitu. Oh, sambilan. Nggih. Artinya milah nyatut. Berarti jani pasti nawang. Oh, ternyata gitu. Ya. Gitu. Pak Guru, terus, terus. Pangenten nepuk tiang payas nak, penapi dane penari ngejuk celeng kebi kan, mesti ngejuk celeng nika Kak Darmo dane. Eh, lung payas Kak ne kenten ya. Ngotok tiang jak ragane, Kak, payas Kak akal tempo kan nah. Ke tempo tiang, kal anggon tiang payas bondres tiang. Oh nah, dadi gitu. Dija dek kal ada bondres, Kak ajak pok, Kak mabalih gitu. Nah, kayangnya kan ada ngayah di dalam kayangnya ke bondres pok. Gitu. Akhirnya, nika pun tempo tiang payas dengan rias yang sekarang niki. Tapi niki ada perubahan bedik di gambar, apa, mulut. Dumun nak dua lah né lingkar né, jani besik gitu. Ngénten banyak tuh, Dék. Payasnya banyak, sebangnya banyak, gitu ya. Akhirnya duet pertama dengan almarhum Purno. Oh. Nah, nika pertama, pada-pada nyenik kan, ngénten. Iya. Tiang sing bisa, napi adané pertama nika, monolog pertama nika ten, karena baru. Sedangkan belin tiang I Purno, nak ampun ya lapah artinya. Ya ulahan tiang gitu. Di beli malu nang nah. Nah, bisa beli nah. Nah, bisa saya beli biasa nyanan tiang dolinan gitu. Akhirnya bla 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 bla, jalan pada waktu itu lumayan gitu. Akhirnya dengan bahan tiang ané seadané, tumben pertama kali makebah nika di Pura Dalem Tak. Di kénten modelnya pura, pura di Pura Dalem Tak ring Batubulan. Lebih ya nika wénten Calonarang. Nah, nika lah tiang makebah pertama. Uwi memang yang mau ngayah atau gimana, dikasih tahu? Oh, tiang yang bondres kok. Gitu, oh, iya, iya. Berdua berarti. Nggih. Sudah dengan tata rias ini? Dengan atribut niki? Nggih, atributnya memang niki. Dari awal. Nggih, cuma ada perubahan di sini aja. Di mulut aja, nggih. Niki yang ngerubah Uwi sendiri? Nggih. Berarti tidak ada gores tangan dari Nggak ada. Cuma masukan ada dari partner sekarang, I Tebel. Oh. Nggih. Oh, sama Tebel mungkin. Nggih, yang Tebel, ya tiang istilahnya ajak grup, boleh namanya ya, ajak grup Betel nika, freelance gitu. Oh, iya, iya. Tiang bisa masuk kapan saja gitu kan istilahnya. Yang ada ya acara bondres, napi cén ya ten maan niki tiang masuk. Dan yang ada yang ngaé premon atau apa, tiang masuk ya ada di dukuh ya ada di napi gitu. Oh, artinya Wi masih freelance niki? Ya. Tidak modelnya ada grup yang khusus. Oke, ya, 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 ya. Gabung di sana di Betel nama di dalam konteks. Berarti dari tahun 2007 ya? Nggih. Sudah menekuni ini ya? Nggih. Kelo semeton. Tapi ten ada nak nawang masih. Iya kan, bener kan? Bener kan? Ya. Apa penyebab tidak ada yang tahu, tahu, Wi? Napi nika? Karena waktu itu sosial media belum seperti ini. Ada, ya. Rata-rata yang tiang ngajak podcast sebenarnya nak bemakelo-makelo jam terbang nih. Nggih, nggih. Tapi karena tidak ada media sosial kayak ini, ya nggak tahu. Dan di samping nika juga tiang tidak, apa ya, artinya ten bisa cara bersosmed. Bersosmed nika. Part 1 dini, part 2 dini nika ten sangat tiang itu loh. Pidan kan sing ada né kéto, Wi. Ya, apalagi zaman itu, mangkin kan. Tapi jangka nggak kalau sebenarnya dulu tuh lebih asik mondres karena nggak ada sosial media, ya, bener kan? Nggih, nggih. Dibanding sekarang, jani ngigel, ba ada. Ba ada, nyanan. Kanda-kanda, ba ilang, bener kan? Nggih. Iya, iya. Itu ampun. Oh. Itu salah satu. Berarti ampun sudah 17 tahun ya? Nggih. Ya, 17 tahun dari 2007. Nggih. Nah, dija kan mangigel tuh, Wi? Kan pertama di Batubulan. Nah, setelah nika gimana perjalanannya? Batubulan, dumun. Oh, artinya dini nih malu nih. Di lingkungan dini. Oh, iya, iya, iya. Artinya bo lebeng raga jumah, mara pesu, iya, iya. Artinya awal maan job pesu tuh kija pertama kali, kari inget? Pertama. Dija ya tiang igel pertama tuh nah. Karangasem kayaknya. Karangasem. Nggih. Berarti dengan almarhum. Nggih. Berarti itu paketannya dumun. Dumun nang ngelah tiang adan jak dua. Napi nih? Waktu makebah di Karangasem niki pun tiang ngelah nama. Telepon sareng timpale, launching pilgub. Pilgubnya siapa itu? Pak Mangku atau siapa ke? Boleh tiang di Karangasem. Timpal tiang ngendel. Pak Dek, nyak ngisi acara launching pilgub. Gitu. Ring dija nika, Bu, gitu. Di Karangasem. Gitu. Oh nggih, tapi bentuk pertunjukannya bondres saja cukup, nggak apa-apa. Oh nggih. Terus musiknya gimana? Pak Dek udah langsung menyiapkan. Budgetnya punapi kan kénten tiang, karena joh soalnya niki. Nah, niki yang pun masalahnya. Budgetnya minim. Kuda, Bu, lah budget. Budget tiangnya moné gitu. Hitung-hitung dek, oh bisa. Jalan, ngorto lah tiang jak belin tiang. Beli, ada job kéné, Beli. Bondres di Karangasem. Jemak, gitu. Tapi nak raga tagihna kéné, kéné, ragana musik langsung, kéngkén carané, gitu. Ngaénang, masih joh nu. Gitu. Oh, nah. Karena berpikir ya, nyén ajak, budget bedik. Yan ngaba gong bu pasti rugi raga. Akhirnya, telah rumah tiangé di cucunya Kak Jebeg. Cucunya Kak Jebeg nika Ipong adané. Pong. Widang lah kéné, Puk. Job kéné ngidang sing ngumpulin timpal. Adung jak telu, jak pat dadi gitu. Apa ja keneh Pong ijin, yang penting bondrésné mairingan gitu. Oh, ngidang widang. Ngalih lah ya timpal jak papat nika. Jak pat kan. Nganggon napi tingklik, nganggon kendang tan jembé. Kemudian suling. Suling dua, tingklik sik jembé kan. Jak pat kan nika. Begitu tiang bondrés jak dua. Telepon, apa adan grup bondrés, Pak Dék kan. Tiang tengah namané. Apa Dék adan, apa adané belian. Nah, apa jak sing mau gaé nang awak kénten belian tiang. Begitu sambil berpikir, sekan gong pat, Lindung ajak I Dimpil. Sampat Lidi nya. Oh. Sampat tu artinya singkatnya sekan gong pat. Lidi tu Lindung jak Dimpil masih raga turu berag, berag-berag tiang jak dua gitu. Sampat Lidi. Oh, dadi, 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 long tu. Gitu. Akhirnya bikinlah tiang nama Sampat Lidi. Karyané tiang kéné, kén timpal tiang, orahang tiang, ada di PGRI 3, dumun tukang, artinya pelukis, jurusan lukis diisi. Bisa gambar kéné gitu. Gambar jak muan tiang gitu. Nah, kayak ini dah modelnya, tapi gambar dia karikatur gitu. Bisa gitu. Gambar, gaéné tiang gambar, édéng tiang beli jak ngaé baju kéné nya. Nya, bobo ngayah aja sing pangsi. Nya. Ya pragat baju nika. Ya gelem langsung ngalih. Oh, kénten perjalanan tiang. Iya, iya, iya. Mara kal, artinya tiang merasakan mara asané kal raga nyaklék jak ya gitu, bo mulai nyaklék dan lain sebagainya kal ada ke depannya asané kal kéngkén gitu asané tiang. Akhirnya jak gelem klepet cepok ninggal kali ini. Tapi polih jak di Karangasem ngigel? Polih. Berapa kali polih sareng ragané ngigel? Makelo nika tiang. Oh, hampir berapa tahun nika? Dari itu. Anggap dari 2007. Memang tiang ten lepas jak ragané. Ya, berarti dari dua, ragané ten kari tahun berapa? Tahun kuda ya nika nggih? Sap tiang nggih. 2000 berapa itu? Sekitar 4 tahun yang lalu kayaknya, 2020 apa 2019. Oh, berarti setelah pandemi ya? Setelah pandemi. Nggih. Oh, artinya lumayan lama dah sama ragané. Nggih, pokoknya asal tiang lah acara ya ajak tiang. Aja, itu juga acara, ya, tiang ajak, gitu. Makanya buka kadung nyaklék, artinya kénten. Nah. Berarti Wi bisa dikatakan Karangasem. Nah, artinya di Bali ini kabupatennya sudah pernah. Sudah. Semua. Nggih. Kalau keluar pernah? Keluar belum. Oh, artinya di Bali ini sampun. Nggih, di Bali manten. Oh. Karangasem ampun, Klungkung. Artinya tetap partneran sama dia atau pernah collab dengan yang lain? Nggak pernah. Berarti sareng ragané nggih, sareng almarhum. Ragané, nggih, nggih. Berarti ketika ditinggal sama ragané niki vakum dong? Nggih, polih vakum. Oh, polih vakum. Iya, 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 iya. Kéngkén dék carané nah. Coba tiang sareng, artinya beberapa teman nika kayak ngalih rasané kéweh. Ya, bener. Rasané kayak cari chemistry-nya. Ngelah kéné. Ya ngelah né tegah. Ya, bener, model bener, kan. Bener. Akhirnya si Tebel ngelah acara, diajaklah tiang. Dék, coba kéné pokoknya kayaknya ada bondrés ini, ini. Ci jak cang gitu. Oh, nah. Coba akhirnya pada kénten pun, artinya raga ngenu neng, ya nyak, ya nyemak gitu. Asané ke anu né. Né ke tujuané ke belin dia almarhum kénten lah, tiang punya firasat kénten. Pasti né ke lanun raga jani. Akhirnya lama kelamaan sampai sekarang, akhirnya teruslah jalan. Kadang-kadang kalau tiang punya acara, tiang pasti cari Tebel. Kalau Tebel juga punya acara, kalau memang grupnya itu nggak bisa, pasti dia manggil tiang masuk. Oh, artinya tetap kari majalan mungkin ya. Kari. Nah, pengalaman, Wi, berbicara pengalaman, sedih banget tuh sebenarnya kehilangan partner tuh, nggak bisa, nggak dibilang ya. Bahkan niki ben ceritanya waktu beliau meninggal, tiang di Singaraja, di rumah istri di Singaraja nika. Tidak bawa HP, gitu. mulih maénggal-énggalan, HP tiang nu di sound blaster. Gitu, cet, mulih. Ampun dingeh ya gelem. Artinya mulai gelem-gelem mulai parah kan. Kénten set beket di Bedugul nih. Ih, HP sané sing ngaba gitu balik-balik tiang. Ah, pang mana masih awai kan kénten. Kénten pagi nih kurenan tiang buka HP. "Bapak, tadi ada berita kéné," gitu. Balikin tiang ngomong ring Acintya Yan Purna. Biang gitu botak tiang, Bu. Bo paling tiang. Itu ada acara apa ndak, Wi? Nggih, pas odalan itu. Maksudnya kalian udah punya planning ada acara? Oh, belum, belum. Nggak ada ya? Belum, kalian model akan luas kan ngigel tuh kan ada, berarti ya. Nggih. Heeh. Kénten tiang di Singaraja. Ngoyong dini nah. Benannya nu kayak jemput teman ben kata. Bon nagih mulih tiang tambakin matuan tiang. Don anu nén grasa-grusu gitu. Takon malu sekenang bo kéngkén ya keadaannya jumah. Nelpon tiang HP kurenan tiang pun nelpon nomor bapak sing ada nomornya nyén telepon ini gitu. Akhirnya di Messenger tiang nelpon ané ngaé story nika, Pong nika pun tetangga tiang. Saya pun angkat aja ya. Kok bilang dah kejadian udah nggak ada beliannya gitu. Oi, jag itu tiang macepol langsung. Iya. Keng, nih, keng, adi bisa do jaba aja. Kéngkén nah gitu ya, udah kayaknya udah agak udah bingung ya pikirannya. Bakti tiang sing di tubuh jag biar tentu artinya yang cara anu sing ada nak nuntut dan kan kena sebar ke bojok bukit bojok daki ya sana awak kénten. Bojok aduh bojok down betul-betul down tiang waktu nika. Berarti vakum dah bilangnya. Nggih, langsung vakum sekitar 2 tahunan nih tiang vakum. Di samping itu pandemi terus biar kan ya, nih, pandemi pas. Jak pas bocoran momennya. Langsung ngoyong. Aduh. Makanya ngigel pertama setelah pandemi ini kemarin hampir kepakian néwék tuh kebes gitu. Akhirnya mengawali lagi nih kan sareng Tebal. Nggih. Oh, karena diajak sama dia lagi. Oh, iya, iya. Wi punya IG nggak sih, Wi? Ada. Napi namanya? Kadek Suprianto kénten ya? Oh, bukan ini, bukan nama bondresnya. Oh, tapi kalau ada orang betén daging 100% dimpil. Oh, dimpil. Dimpil itu apa sih artinya? Ah, dimpil. Ada kepanjangannya? Dan artinya tiang kan payasé kadi niki misi gigi matumpuk telu nika. Nah, tiang nulis di kaca nyén ada lané ka lané kampil gitu lané. Kampil wénten tetangga tiang madan i kaukné kampil kan. Ulung ling penyanyi, kénten meninggal juga ulung penyanyi. Ya raga kita nyén kita kena tiang. Ganti tiang lah ganti jadi dimpil. Dimpil. Oh. Dimpil tadi madan i dimpil gitu. Artinya yang cara siapa batisnya dimpil. Ya, ini kan pancingannya, menci apa katanya cang bungut cang dimpil gitu. Artinya gigi ya gitu. Iya, iya. Oh, gitu. Awalnya bondres dimpil nika nak munyine wus karena pak cungih. Nah, munyine wus. Yén mangkin? Mangkin normal. Biasa, nggih, normal karena ada masukan dari beberapa seniman bondres seperti Pak Tut Suwando sering pernah diajak gini juga pernah diajak nari. Duet artinya nggih. Diberikan masukan yan payas bo jadi tolong dipertimbangkan satu gigi nengok nika. Kemudian yang kedua suara. Yang suara wus artinya suara cungih nika memang kedengarannya kalau dengan lawan main tuh yang bisa ya naktaang luung tadi. Luung ya. Nah, tapi men sing bisa naktaang ketika raga memunyi wus langsung artinya men benahnya matah raga ya, benar-benar. Coba pertimbang malu munyi. Yang wakil tetap dengan munyi wus nih harus konsisten. Ya. Dari awal sampai akhir wus. Enten. Karena berat nih ya. Karena raga ten anu. Begitu gigi ini bensik pertimbang. Karena apa? Karena awake ngigel sing dengan satu audien. Iya. Anggap Calonarang. Benar, benar. Tidak hanya itu saja. Nanti kalau ada event resmi, ada undangan dan lain sebagainya, pejabat-pejabat. Dengan penampilan gigi seperti ini jorok, nah, kata dia. Begitu, coba dia lah dengan suara normal dulu. Karena gigi ini kan mendaging, napi dan lem ini kan badil lah nah. Cara nak badil. Nah, né kan betul. Nah, ya né nyak munyi tiang ngigel di dija, tiang ngigel tuh. Nah, di Art Center, nah, di Art Center. Begitu ketemu kedua di Art Center sareng ragané, pas barong Batubulan diundang ke Art Center, tampil di Art Center. Ketemu sareng ragané sih, ajak tiang juk céléng artinya. Nah, nika né seni né, tiang payas duur. Payas duur, merangkap tiang niki tuh dadi pedanda malu. Tapi gua mapayas mau niki matapel. Dadi pedanda. Nyanan di besut pedanda tuh kono tiang menék beno balik, rangda ba nomplok. Terpaksa tiang tuun bin samping laku tiang gitu. Payas tiang duur konyang. Suud rangda né langsung juk céléng. Tan lah tiang magigi gitu. Oh. Adi, apa ya raga kuangné adi ingan asané gitu. Akhirnya mungkin karena tan biasa, kan laib tiang menék bin nyemak gigi kan gitu. Mara tiang nyaman tampil gitu. Iya, iya, iya. Ngomong juga tiang sareng Patut, Patut, asané sing ngidang raga ngilang gigi né, Bu, karena bekadung nempel ya gitu, kadung neket gitu. Nah, sing engkén, yang penting jani awak bisa membawakan karakter itu konsisten dengan karakter itu, silahkan jalan, nggak apa-apa gitu kan. Banyak juga tiang dapat bimbingan-bimbingan dari ragané gitu. Oke. Wi, apa sih harapan ke depannya Bondres Dimpil? Nah, napi niki harapannya? Harapan ke depannya nika ya sudah pasti tiang ingin tetap menjaga, mengajegkan bondres tradisi. Gitu. Mungkin kan kalau dibilang bondres nika kan akéh, sama seperti jeronya di STI, kan sudah punya, ya, apa namanya, identitas sendiri, ya, gitu. Benar-benar. Mungkin tiang tetap akan menjaga bondres tradisi nika. Jadi seperti yang sudah dilakoni Pak Mang Dadap, dilakoni Pak Tut Cedil dan bondres-bondres yang lama-lama nika. Karena tiang memang dasarnya sekali dalam karakter tiang nika adalah orang tradisi gitu. Ya, apapun itu bentuknya tradisi pasti tiang cepet masuknya di sana daripada modern nika agak makelo sih tiang gitu. Karena tiang orangnya orang tradisi ya, baik itu petopengan, baik apa nika kénten. Ya, artinya Wi bagian tradisi, tiang ya inovatif nih gitu. Memang harus balance seperti itu. Ndak bisa kalau seni budaya Bali tuh maunya inovatif, nanti yang tradisi hilang. Nah, siapa lagi kalau bukan kita yang melestarikan kan gitu. Oke. Makanya timpal-timpalé liu sampai matakon, bisa wak ngondres gitu. Bisa di sing. Nyak nak kedék? Ah, kénten pertanyaan. Loh, yang masalah nak kedék kén sing itu kan nak penontonnya ngelah. Relatif. Nggih. Mungkin adi beli matakon gitu. Soalnya jeneng wak saklek. Gitu. Murid-murid pun kadang-kadang seperti itu. Pas di dalam kelas karena serius, ya mungkin saklek tiang di ngenah anun tiang nak sebang tiang kéné mula gitu artinya. Jeneng wak kéné masa nyak penontonnya kedék gitu. Ya itu kan nak relatif, dipengaruhi juga dengan keadaan panggung kan, karena tiang pernah menari dini, niki wénten pengalaman di Pura Désa Guang. Nah, ke tiang lah di wantilan. Ya, di wantilan di delod nika pih. Nah. Lah tiang Sukoharjo dumun, sareng pun Pak Tutet, I Gejer. Almarhum. Gejer, Gejer kan. Almarhum nggak tuh? Oh. Liong né almarhum. Iya, iya, Liong di Guang. Mungkin ten wénten Pak Tut Daryano wijil tiang gitu. Tiang di Penasar. Biasanya dija aja artinya sekian kali berangkat nika. Jak maan kan, artinya kan wénten. Begitu I Liong lah ngundang niki. I Liong ngundang. Kayaknya odalnya di Pura Désa di Guang, jak kal tarik pokoknya seko. Oke, siap. Gitu. Kamu lah mekercis nih kok. Iya. Ajak penonton kelet. Begitu pesu désa adat, pesu liku yang oleh tiang ling di anu, ling di napi dan ling di belakang. Di sana geming penontonnya gitu. Ya, aku kéngkén nih, Pak Tut, gitu. Nyak ngidang kok, gitulah, dengan percaya dirinya kita, gitu. Begitu pesu Penasar, pesu wijil, pajak orang ngelalang keliling dia ngigel. Nak makenyem sing ada tuh, coba. Di keto-keto, bekéngkén daun, kan. Benar-benar. Nah, anggaplah suatu pembelajaran kéngkén carané raga pang nyidang ja memakai. Memang tidak bisa, luar biasa katos nih tuh. Iya, memang. Nggih. Enten, pun. Para seniman pasti tahu. Ya, luar biasa. Yang pernah-pernah nari, bener-bener. Dija takon pragina yén ba asané ditu kéto san. Nggih, kéto san asané. Ah, ya, ya. Padahal makercis asané, nah, batek nang makenyem gedé kan, anu, sing ada sama sekali. Bener, bener. Ini, kéngkén enak gitu. Pernah nih satua pragat dalam 1,5 jam, bisa 45 menit, cek, tak, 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 bener, bener. Langsung. Aku juga nari di sana, Arja yang biasanya itu dah, Arja dulu aku, Arja IKIP. Ya. Cuma 30 menit. Oh, ya, bener. Aduh. Nih. Ya, itu bagian pengalaman ya, yang, pengalaman. Yang, apa namanya, yang tidak akan terlupakan, masih nika. Dua kali nika tiang lah, di Bangli wénten siki. Gitu juga. Nika selat Kalang Tajen nika. Oh ya, itu juga. Penontonnya gitu, ada Kalang Tajen. Pak, jak Kak Petruk bin nika. Kau jak Kak Petruk. Kénten masih. Juga sama. Waduh. Nah, patuh bicara, Pak Cedil ngorang. Yén nak ngelawak, ngebondrés tuh nak dua gén, yén sing ya lucu ya tengah. Ya. Itu aja udah. Pesannya Pak Cedil niku tiang sampai sekarang masih ingat. Dék, yén awak akel bondrés, akel tekun di bondrés, satu, telahang tengalé malu. Benar, benar. Ah, telahang, tejak pacak pang telah, telahang ganti tengalé gitu. Da takut tengal gitu. Kok né nyanan suatu waktu pasti kel bakat, anu, né tu selah, né ke kija kel likuk né tu pasti kel bakat. Ah, da marora tengal, daun, daun, benar, benar. Kok né jalan terus gitu. Makanya tiang kiblat bondrés tiang nika dari beliau, Pak Tut. Pak Tut. Oke, Pak Tut, ya, sehat selalu pokoknya Pak Tut ya, senior kita niki yang memang banyak sekali dan, apa namanya, pengalamannya sangat luar biasa. Luar biasa, gitu. Wih, Wi, terima kasih banyak niki, niki kena ke Banda untuk galah yang kita terus tiang ajak ngorta niki ya. Tiang nak undang kal ngorta. Iya, memang. Tapi gitu dah kita tuh kalau udah di sosial media biar penasaran lagi penontonnya. Astungkara nanti kita punya waktu malih ketemu. Nanti kita ngobrol-ngobrol di lain waktu kesempatan. Terima kasih banyak niki, mudah-mudahan dimpilnya niki setelah adanya podcast niki masyarakat, oh, né, oh, gitu kan, gitu kan. Harapannya kring, banyak kan ada telepon harapannya, oh. Calonarang niki gitu. Oh, bener tuh. Makanya tak kenal maka tak sayang. Kalau tidak kita publish, ya gitu dah, masyarakat tuh sing nawang ya. Nah, mudah-mudahan dengan adanya podcast niki, Wi-nya mulai dikenal, astungkara jobnya makin lancar. Astungkara. Kénten nggih, freelance niki semeton. Nanti kalau mau ngubungin bisa langsung ke IG-nya, kénten. IG boleh. WA? WA ada. Nggih, boleh disampaikan WA-nya. WA tiang 085935122640. Dimpil. Dimpil. Iya. Dék Nyok, kénten. Berarti kalau dikolaborasi, dikolabin sama siapapun siap nggih. Siap. Oke. Wi, niki tiang punya oleh-oleh dari Neo Nirmala Oil. Niki merupakan salah satu sponsor dari OR tiang. Nggih. Oke, mohon diterima. Niki adalah minyak kelapa yang terbuat dari bahan rempah-rempah alami yang khasiatnya mampu meredakan hampir semua jenis penyakit. Bisa dibalurkan ke seluruh badan, taler dados diminum. Oh, itu khasiat minyak. Minum niki? Boleh, nyeneng serak kan, raga sing nawang serak batuk gitu atau gatal ke tenggorokan, ini bisa diminum. 1 sendok makan diiringi air hangat seperti minum sirup. Nggih. Kénten. Mudah-mudahan bermanfaat, Wi. Nggih. Terima kasih banyak niki sudah datang. Nggih. Sira uning nanti paguyuban seninya atau gimana kita bisa sepanggung kan sing tawang, sing kena ben kan. Heeh, mudah-mudahan bisa bertemu nanti. Ya, astungkara nanti setelah tayangan niki, jobnya rame. Astungkara, astungkara. Oke. Nah, semeton sareng sami, demikian tadi OR titiang bersama Dimpil niki, Dimpil. Nah, élingan nika. Jadi buat semeton sareng sami yang mau mengundang dan belum pernah melihat performernya Wi Dimpil, durus diundang nanti nggih. Nah, jangan lupa tonton video ini dari awal sampai akhir. Buat yang belum subscribe channelnya Gus Menir, buruan kalian subscribe, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Titiang Kucita Dewi kasarengin. Titiang Dimpil. Ngelungsur mapamit sineb antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Salam hore dumun. Salam hore. Dadah.